Block 1 dan Block 2 puta kate song Japan hong parla kachikim. EKCSUS atumpen perangkia mai kangni. Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Nili Block SSA Sahemalong kecheng siapong mai kangni. Grab the biggest opportunity. The Golden Wings presents second Karbianglong Fashion Week 2022. Both for male, female, Mrs. Teen and kids. Promoting our local behavior and tourism. Required heights, male 5.5 and female 5.3 professional. Dress code for preliminary auditions. Denim blue jeans and white t-shirt. Pencil heels compulsory for female preliminary auditions call. Dipu, Denarong, Wolongkomaji, Japrajan, Hanjang Langso, Hamren, Dongka, Kaziranga, Umrangso, Haflong, Chokihola and Hawarkehat. For further details, please contact 60032 93958. Bhomti Adap ke me kardom nali tuma phana pajireglo kardom pine Abirta ton pen arjitha. West Karbianglong district along Katukabe Suri ke thomra thongke prapho mati 3035 square kilometer along leke chujeng bad jiranta kana hok hede Japan Autonomous State Demand Committee Karbi Students Association lapen Karbi nim so ching thora song atom chelangsi kache song pon Japan sai ke dengpon West Karbianglong pen Meghalaya hoya phuthak hamren hithi barim Samsung Singh India kumlina long che song ponji lapen BJP racharya song pen tame Hamren hithi ki mielong mass joining amai arni sivet kache dai chira job dim klong kache tang te si thek ponlong bangso kache song ponjir ni lake chiti ni phai ke thomate pini bhomtier ni phansi hot ponlo Assam Chief Minister pen Meghalaya Chief Minister Rangbong Jasmet West Karbianglong kaparlo Block 1 pen Block 2 phutha give and take policy pen kopi plangji pu kamatha ki sungalong ASDC KSA lapen KNC atum kache song asai kedeng ponja phan chisik ponlo Bangswani thotsi BJP asong hin pensatame hamren hithi kimi multi utility building a thengno ahong pharla long mass joining amai kedeng laswa jok adimaklong kabisi dokoklo Karbianglong along lebangke asapta Meghalaya phan pipon thek lase Assam pen Meghalaya bong give and take policy phuthak ke kham khe phansi nilitum che song ponji pusi ningje pon penap tarike thom chiti chitlu nilitum Karbianglong Assam lapen Meghalaya along le hoy phuthak ke Sept Assam Chief Minister Meghalaya Chief Minister give and take a policy phuthak nilitum Karbianglong arat atum kroi thek la sopen ajoine CSC KSA kense hinten nilitum Minister lapen Assam Chief Minister lapen paradame du Karbianglong ASEAN Dr. Tudirama adideng bibrandam kapajit ponje phan su DC West Karbianglong adideng pajit pondi la sela sabu thak sinitum nanamak pajit thailong teng pulote West Karbianglong long border ke do PCR pen chenglok pu mukoiram arting khanduli hawang umru khuti umat nathupen steme bangso prom lang participate dunji lasi labang solam thea pu thak mili Karbianglong rat West Karbianglong rat kan chuniri kan tung bang la hello je iritum along li ilitum phelang mangnage pon pi silitum chirap chitu praklem pon pe pulote Karbianglong arat chatkali Karbianglong along le kangboi ke tan khangyang lo asipini political party Congress le punon BJP le punon social organization tum le punon labang sunil tum SC KSA KNC ke claim pon kachirap pon asalam thip thak kadu na support dunji aphanil tum hin pen bang putin aphan dan kulero chuning ri koinglo Hamren pen Danieling hi Karbianglong live Kedamtang chiti ni phai isiar ni adapor phai kre isia por malom Eastern Karbianglong College Students Union Society matiti hekpen EKCSUS atumpen pherangkya mai ke phaponang ko alama puthake kedamtang pai ni phai thom ke parni Eastern Karbianglong College NAAC team kahomri pen B+ grade ke long pen KSA Jameson timung aro Bokajan District Committee mai phu Moniram Teron pen karcho damahut men KSA unit Keseng tikang dara puthak EKCSUS a General Secretary Sarmen Tiso Union Body atumpen ning kang samsealam chepaklang
Athema principal pen danglok abarim lo chalia tuma phan anparta union body along arpuki de boma tuma phan anta thangna dalam pachini ni lapen kaching vai pona be pin pensi KSA Eastern Karbi Anglong College unit seng de kang dara jok ning ing samun e lasi prabjin pen arnisi niniang bong nang chipri dak nangji kali pulote keseng te kang tang unit along arpuki bak te kang tang abang phobang phetum satami sai jok je arpu pen kachi o alo bokajan district committee tuma phan pali nang kok popusi pherang kia tuma thengno cloud dak pen pachini pon KSA atum si ladak wanglo lapen ke ladak KSA a unit nang seng kang lo sitame nili sitame tudunlo sitame thangta chiniunde la senior atum hantahang hela sorni lapen ke union body tum han sitame thang pachini ave lamti pachini ne lapen ke la sorni la son sengji bu sitame chiniunde nili tum han sitame nanghang adap meeting nang dodon tha bu sitame nili tum sitame thang chini dunave ke la sorni ke Muniram Teron Longbersing Tiso lapen ke Jameson Tinu la so KSA hin mensiban doko aso kido long stame ilitum dake aprangke ili langdam lo bolote chepathur bostame nanglis tame pathur dat manesa pathur dat lason bang thini ke thom arleng thurpo bang aso bange lage isi nang thurpo nang hai dat te la election long isi example ke lage ilitum non lage aprangke partang dom angi chini holo asi lahai pen langdam pen sin ilitum bange la tuteli bange la so bange dake seng nang ni pen se matha pen sin itum la bang kroi kre pamelo tumahin pen lake seng tang dom an stame chuning rilo ladak bange alang litum ta in future ke non nilitum bangke non dolo penap avelo latum ke non sinang kilut milang mate lang nilitum benta lang tum ke sapo harta kom chechera son parisi ke non doila si alang litum bang matha chikirlara la non kido tang postamen alang litum chirejan la made free lamo la bangke bilong lelo dak bangke college long bangke bidet puta nilitum bangke ekasa sahin pen accept on elo bokajan pen ananterang Karbi Anglong live St. Xavier English High School, classes nursery to class 10. Facility in the school, electricity, drinking filter water, washing room is provided in the classroom. If 4 children from the same family attend the school, one among them 4 is given free education, and if 3 children from the same family studied in the school, one among them is given 6 months free. School charity. The school also given free education to underprivileged children. For more details, contact Rahel Inkipi, Principal St. Xavier English High School, Dokmoka, Karbi Anglong. Call 8638-801-264. Come one, come all. 4th Autumn Women and Men's Football Running Tournament come awareness on addiction and human trafficking at Potaro Playground, Dongmukak on 5th September to 8th October 2022. Organized by Community Health Development Program, Baptist Christian Hospital, Tejpur, a Unite of Emmanuel Hospital Association, New Delhi. NGO partner, UNICEF. For more details, contact Sharon Sarmin Hanse, Project Officer, CHDP, and call 8638398440. Lakhan ko rapho Nilip MSC constituency ke parlo KGBV mate Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya along Kiramtang Chitini Phai Hiniarni ke Chengsi Aphong Block Advisory Board formation amai ke dengpon. Bangsolong KGBV amai phu local MSC Pabitra Rongpi pen mai japonsi mai along KGBV apartment landowner mate longli kipidun beka bangphu Koilamati Lems Chunbang Mohan Singh Teron Laben Chokiola Hospital Department staff Moikro Akisam SGB Arun Kro BJP Nilip Mondola Maipu Bapuram Teron Chunbang Rilipson Teron Laben Pinangan Thanbang atum ta chetongdon Laben KGBV teaching staff atum SSA atum pen pensi chingwai ponno Kachingwai along ke pachini ponke KGBV lake Koilamati Degruma Thoilong sikedo vek nangji apodlo Setami non amat ke school building kavedet langa jok Center Golf pen school chengnang po pen joksi Dak Chokiola Thana adung het kedo PWD IB along si non school building tangte ako class padupon bomlo Lapen KGBV along non amat kaduria lam hai hosetami lam paklang pom Koilamati along ke padoja Harman non amat school building kavedet langa joksi IB along sita paduponang kokleputa pachini pom
ละเป็นน้องมัดกิจุนาลังละเป็นกิดัวโฮสเทลให้กสิกสักเทปิกลังปุตาวาร์เดนตุงเป็นนางปัชินีดนละเป็น KGBV ลงน้องมัดฮินดีทีเชอร์ละเป็นอังกฤษทีเชอร์อากินังโดลังเซตาเกิร์ลสคูลละปอดซีฟีเมลมาเตสุวาร์โลซีกิมีปุตาปัชินีปอนทู KGBV ลงน้องมัดโลเกเชอร์เลียมุมาละตุงบางพอเก็บสุเซจอกละเป็น teaching staff non teaching staff กับตุกะเบบางคริพอดูปุตานางปัชินีดนทูconduct advisory board meeting kinang sa dalam ke men lo ni tum ladak school 2020 pen itum seng lo na sini tum kadu ka we sumar pen do rap pet lo mesen men do long lo pen go pini puthot advisory board meeting the seng thi bila pen lo ni tum mane labang school an se ka plan kon dam thegi phansi local MSc la pen pilot BNC sir la pen kadu ka we la ex teacher dan nangi ex teacher rum da lo la pen medical staff lo hai tung wang pen ni tum tha mani ku tum na ken na halang tum che thanu da lang tum tani tum hana rap ko bisi lang tum ta chang kon lo la si la bang so board meeting ki seng pen tum mas ko an se pa plang kon bom ko bisi ni che kon lo pini September tarikh ini Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Nilit Block Under from Room School 2020 ani council aso school dong sanction long lo apen nona mat academic 2020 pen amasi chengbom lo apen larpang so school pake koila mati long si duji tapi setame halada construction chengchelang aposi non immediate academic chengnang ko aposi dak chuki hola education IB long si tum room selam sila dak si do bom lo apen nona mat bang pokeba pok 55 student girl student do asi pini la ke itum advisory board a meeting kechengsi meeting itum do pon lo pen school aputha itum jingki ji than lo school student la pen kichu ki jun la hai tu ko we la pen kisu kun e la hai do ma be ma la hai tu ko we itum alam si tum jingki ji than pon lo la pen non prabjin pen la bang so school la construction la ke koila mati long si do pon po koila mati long 10 bigas along with already itum allotment kita lo kota kita lo masih rajin pen Oktober api November rompen la bang school construction chengpon Chuki hola pen Sanjit Kro Karbi Anglong live Choklem choda matuma phan joyke jokban kipipon mate kerapon dolo bulote ningkang sam dobo Kedamtang chiti ni phai hiniar ni Phuloni constituency ke parlo Phuloni hithialong room kre hinia hem mate chojor cholang hem ki kim japhan Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Kiling lapen Haraghat MLA Dorsing Long hanga tumpen long e ke sompon Phuloni hithi penning pen ningkan thomkep dopo bonta kaching thorana thek long lelang bonta penning ningkan pen Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen MLA tum chelangsi mate sorkar pen kerapon Phulunia longta paching tholo nang buka matha pen jo long i sompon lo lapen MLA Dorsing rong hang kaning je pon thuke Phuloni center a hithi an so se ka paching thur pon thu je phan mang pon thu po lapen claim pon thu po puta ning je pon council pen si il tumpini rak Phuloni center account Phulunia long market complex si 50 lakh market complex room terhini doi so along ipini sompon lo si teklo joni on hamang bo bakso hem patang pen center Phuloni labangso town committee panabang tu hen awar po apente town and country planning pen on scheme kedeng poni bola si jin pen tunda sen Phulunia bojar tame don pai tur poni apan bang tu pon po apente weekly market labang tu ahem tame non ketlo yon ba kilo puta puta pai hum market pa hum ni ba ahem nang le po di weekly market la non long le thok mom adim sin tu weekly market pon lo dan ala abarin weekly market ba ke C2C puthor tame long le pengi anti si engkan si kan engkan yang bo Phulunia bojar tame tum misen pen lang mejot pen la bang so alira cham pon pen
di tibor ba ke klem tumpan bang so pajir kami pajir kami cisi ফুলনি মন্দির চনা রংপি কার্বি আংলং লাইভ আমার জীবন ডায়াবেটিস গ্যাস্ট্রিক পাইলস লাপেন ব্লাড প্রেসার আসন সনকি সোপেন কে জকে লং জিয়া ফান আমার জীবনে হিনপেন মেসেন আদবাই নাংলি তুমা ফান নাংবান পিলো laan chota kalisi pokso pokang kela keleng rikeng kiso ipu orloka chorot pendanglok an kicho thekthia kiso do anta kipami iun bangso amar jibana tobai klarda kachini jia phan troxy 5A hini drop pho 5A troxy ner kebalong humri lote long ikpo akero pajiro nang lituma phan adawa birta na kelang donam pon